Io, sa iga beka mai me ra sa tabe iko toka ko ira na gone. Kunekune vakayaloka ni tiliu. Uagau. Vuli mai na vakalesilesi ni matanitu. Me ra mai vakajinijini na siga lagilagi ni ua ni dou sini matanigoci, dou sini guilecavi na weavu. Ga ni awa vosa sa vakamatamataki. Ena vakajinijini tu na raica ni ua. Ena vakavanua. Vosa na vosa. Cavuti na noqu isoso rawa. Ni tiko na turaga ni vanua, tiko na marama, dou tiko na cauravou, na goneyalewa. Taumada au vakavinavinaka vakalevu na veiqaravi vakavanua mai vakayacori. Ena mataka nikua vakayacori tiko na ilakolako ni matanitu. Vakayacori tiko na veiqaravi vakavanua, e vakaraitaka saka tiko ni dau vakaisulutaki tiko na nomudou itovo kei na nomudou ivakarau. Tou vakavinavinaka vakalevu baleta ni o keimami qo, keimami sa bula tu me keimami dara kena isulu na veiqaravi. Ia ni rawa ni dou mai kena me dou vakaraitaka na kena ivalavala cecere. Keitou sa vakavinavinaka kina vakalevu. Au kila ni na kei beka ga ni lako mai na mataka nikua, sa i koya na kena dodo tiko ga na liga ni veivakatorocaketaki ni matanitu ena vanua cava ga e tiko kina e dua na cauravou se na goneyalewa. Na nodatou ministry se tiko kina e dua na lewe ni vanua, dua na lewe ni vanua o Viti e dodo kina na veivakatorocaketaki. Au kila na de na yaga beka me na vaviti, au vavititaka au noqu lako tiko mai Yacata na veiyanuyanu lalai na macawa rua sa oti, au vavititaka tiko na kena na yabaki vakailavo ko na budget. E laurai tiko kina na kena nanumi tiko na nomuni bula na sa qaravi tavi oti ena loma ni noda tikotiko, loma ni veikoro. Ni sa penisenitaki, ni sa peniseni, ni inisuataki. Ena ka e raica tiko na matanitu baleta na itavi ni a qarava oti mai. O ni sa mai yacova na yabaki 65 lako cake, 60 lako cake. O ni sa inisuataki tiko na gauna qo. Baleta ni gauna ni na yali kina na itikotiko se na koro, e dua na ka ratou na veiqaravi kina o ratou na veiwekani ko ratou bula tiko. Na inaki levu. Na kena nomuni nanumi tiko na sa cakacakataka oti na nomuni vanua, na nomuni koro. Kei na kemuni tale ga na cauravou kei na goneyalewa, na vanua ga ni tiko kina na dodo kina na liga ni veiqaravi ni matanitu. Ya na ka au via vakaraitaka tiko na mataka nikua. Ni tou nanumi ni tou tiko na kedrau loma ni vanua o Cakaudrove vata i kei Bua, ena yaco mai kina na liga ni veiqaravi. Kila ni raica tiko na vica na vula sa oti, keitou a yaco sara i dua na koro ga qo i, voleka ga i Dawara. Keitou a gole tiko vata kei ratou na, ko na vola tukutuku na koro mai Dawara. Keitou rai kea ni se bera ni tarai iratou tu na gaunisala. Kedatou qo sa vinaka sa toka mai kina na gaunisala. Votu mai Vatuvomi. Keitou yaco sara kina, keitou lai solia kina e ono na ose. E gona na bibi gona ni lewe ni vanua ena vua na matanitu qo. Au rogoca tale baleta na matai ni noqu gole mai ke au a kauta tale ga mai dua na sigileti ni qito. Au qai rogoca ni dau kana yaloka tiko na veigauna kece. Ramasamy sa tiko. A? Ramasamy. Ramasamy? O, sa dau tiko vei kemudou? Au vakavinavinaka vakalevu ena mataka nikua, au kila ni dou sega ni guilecavi ena dua tale na veivuke lailai e yaco mai nikua. Tou vakavinavinaka vakalevu ni qo e dua na kena, e dua na vakaraitaki ni mai tomani na veivakavulici, sa yaga na veivakavulici vakayacori tiko mai na koronivuli ni veivakarautaki se na youth center. Au kila ni keitou sa vakamatanitutaki se kena yacana beka vakaperitania, we are mandated me keitou vakayacora na vuli tara se na non-formal education. Qo era na sa lutu mai na kalasi dua kei na form vitu. Solia tale vei ira e dua tale na gauna, solia tale vei kemuni na matanitu e dua tale na gauna mo ni vuli tale kina. Me yaco mo ni vakacakacakataki kemuni, vakacakacakataka na lewe ni koro, ni rawata na nomuni ilavo, se mo ni lai tini tale na formal education, ni caka nomuni koro i tani. Ya na ka e bibi tiko kina e dua na icaba cauravou na gone yalewa ena matanitu. Keitou yaco tu ga mai na, yaco tiko mai na matanitu, keitou kauta tiko ga mai e dua na ka e yaga tiko. Sa yaga tiko na veivakavulici e vakayacori tiko ena loma ni koro. Dua na nomudou lewe ni koro se na nomudou tikotiko. Keitou sa raica tiko ratou na neitou vakalesilesi, veiqaravi voli tiko na vualiku. Ni veika e vakavulici vua, sa mai vakayagataka sara tiko. Sa dodonu me na koya ga ena kalawa tiko na vuli, kila ni dua tale ga na nodratou gone e wasulia tale ga i ke dua na ka ni misini, e? Se ra ijini. Se mada laveta na cauravou ya? Laveta mada na ligamu. O, na. Sa vakacava tiko na nodratou, e? O, vinaka vakalevu. O kila ni na yaga ni vuli qo na ka au tukuna tiko, e? E sega ni da vuli ga, gauna ga sa oti mai da tu na koro, da mai cava na vuli. E vinakati me da vuli tiko ga me yacova sara na gauna sa da soro kina. Ko gona na neitou yaco gona mai na matanitu, laurai gona ni sa mai vakavotukana na veivakavulici e vakayacori mai na neitou koronivuli mai Naqere mai Savusavu. Sa mai vakayacora tiko na cakacaka. Dua na nodratou gone vuli. Na veivuke lailai keitou kauta tiko mai, sega ni qai kena imatai qo. Ena wasewase e va taucoko. Vakayacori vei iratou na gone ni Wainibuka, ratou lai vaqara vuli sara i Kadavu. Vica na dau sere ijini, na mechanic, gone ni Vanua Levu tiko mai na mone, mai Sasavara, se macala sa butuki Vanua Levu se sega. Sa cici vinaka, sa lako mai na nona ivola ni vakavinavinaka ni gauna oqo sa sega ni taqea rawa na nona client, se o ira na ca na nodra motoka me ra sa lako yani vua. Koya dau mobile tu ga, me dau lako na veivalevale, vanua tiko e dua na motoka. Ia na gauna oqo sa vakacakacakataka tiko e rua. Vata kei na nona sasaga tiko me dua na tiki ni qele me na tara kina nona qaraji. Baleta ni sa keitou vukei koya tale na yaya. Vakalevutaki tale na. Ia na nodatou ministry sega ni ministry ga ni youth ga yani me da tukuna youth ga ni iTaukei. Koya youth taucoko sara. Wili kina na youth e yavunaki na vakabauta. Youth ni vei settlement, youth ni veikoro. Youth na taudaku ni koro lelevu kei na koro tu ga era sega ni tiko e dua na koro, sega ni tiko e dua na settlement, era toka ga e dua na taudaku ni koro levu me vakataki Savusavu, era tiko kea vica na youth era lewena tiko o ira na other races. Tiko tale ga na youth ko era caka duadua. Era qara na nodra, era sa rawa ni cicivaki tiko na nodra bisinisi. Era cicivaka duadua tiko. Sa laurai sara ni sa levu sara cavuisausau. Ena gauna nikua na veivuke solia tiko vei ira baleta ni ra toso tiko ga na nodra, toso tiko ga na nodra bisinisi. Dua tale ga na youth sa i koya o ira na disabled youth, o ira na sega ni tu vinaka tu na tuvaki ni yagodra. Keitou vakatoka ni o ira qo era sega ni tu vakaca na yagodra. Baleta na vakanananu vata kei na vakasama tiko vei ira e tautauvata ga vata kei keda. Ia na ligadra beka ga se na yavadra. Ia o ira tale ga qo e tiko tale ga na nodra youth ko ra yadudua, na disabled, na entrepreneur yadudua ra vakaleqai na yagodra vata kei ira. Era dua na nodratou youth club e tiko qo i Labasa, e rua rau tiko mai Suva. Era na vakaleqai tu na yagodra. Vica keitou qai vukea mai na mona i ra, kila ni tiko tale ga era sa tou vukei oti na vualiku. Dua keitou qai lesu ga mai na vula rua sa oti na Yatu Lauicake. Tiko tale ga kina e dua tale ga vakaleqai tiko na yagona. Ko na ratou na vakaleqai na yagodratou, ko ratou sa cici vinaka tiko na gauna nikua. Ratou mai na Sunshine School mai Lautoka. Ratou qo sa ratou contract tiko vua na Fiji Airways. Ratou vakatawana tiko na nodratou earpiece vata kei na paketitaki na Colgate vata kei na toothbrush. Da qai curu yani na nodratou volau ni cakacaka, sa Sa ra tu kea na roka ni kato me ratou vatawana. Ko ya lako i Amerika, ko na Fiji Airways e vuka vadua i Los Angeles, ko lako i Sydney, ko lako i Okaladi, ko lako i Singapore, ko lako i Korea, vata kei Hong Kong. Sa dui kalakala tu na kato. Sa via ciwa na yabaki qo nodratou cici tiko na nodratou contract vua na Fiji Airways. Ia ratou vakavulici tale ga mai vua na nodatou ministry. Ke baleta au via vakaraitaka tiko vei keda ni sega wale ga ni youth wale ga ni taukei, se youth wale ga ni vakabauta vakaKarisito. Na vakabauta vakaMusulimi, vakabauta vakaIndiu, vakabauta kece. E vunaki na vakabauta, e? Ni mani tiko saka gona na gone turaga na Tui Nadi, ni tiko saka na lewe ni yavusa i nodatou vanua vakaturaga i, au mai cava baleta saka tiko. Ni tiko na turaga na marama, ni tiko na cauravou kei na gone yalewa. Au mai dolava saka tiko na nodatou veitalanoa nikua. Ka mai soli tale tiko ga dua na ya lailai me ikuri tiko ni ya ni kila ka. Sa vakacurauti mai na nodatou koronivuli mai Naqere, Naqera. Me rawa ni tomani tiko kina na cakacaka. Ka tomani tale tiko ga kina na kena rawataki tiko mai na ilavo ena loma ni yavusa. Mai dua tiko na noqu itavi lekaleka na vukudra na iliuliu ni matanitu, na vukudratou na vakailesilesi ni matanitu, ratou na dau vola itukutuku. Au mai dua tiko na noqu itavi lekaleka, vakavinavinakataka vakalevu na veika sa vakayacori. Au tukuna tiko tale, au tukuna tale tiko ga na inaki ni matanitu kei na kena vakatorocaketaki na nodra bula na cauravou kei na goneyalewa. E dua tale ga na ka e vunaki tale tiko kina na neitou ka na qito. Ka ni se qai dolava oti ga mai qo e dua na qito a caka tiko qo mai Savusavu, na Gauna Vou Seven. Na macawa sa oti au dolava tale ga kina na nodratou na yasana o Ra. E vanua ya e qarava ruarua tiko na nodatou misi na kena vakatorocaketaki na nomuni bula, se na yacana vakaperitania na youth development. Kena karua na kena vakatorocaketaki na qito, na taudaku vata kei na loma ni bai ni koro lelevu, na sports development, e? E rua na yavu dei ya, na yavu ni neitou veiqaravi se na nomudou misi na youth mai na yabaki 15 ki na yabaki 35. Sega ni vakuwai kina o kemuni na sa sivia na yabaki 35 mo ni dau ni vakasala vei ira na nodatou lewe ni youth. Ia na dau vinakati ga me ira na tiko na loma ni bai ni 15 kei na 35, o ira oqo me ra taura na itutu ni veiliutaki, me ra vakarautaki ena veisiga ni mataka, me ra peresitedi, me ra vukevuke ni peresitedi, na vunivola, dauniyau vata kei iratou na komiti. Tou na yacana beka vakaperitania na office bearer. O ira oqo me ra tiko na loma ni yabaki ya. Na sega ni vakuwai kina e dua sa sivia na yabaki 35 me lewe ni soqosoqo ni cauravou kei na goneyalewa. E dau tukuni tale tu ga vei kemuni tale ga na sa vakaoti, so vei keda sa vakaoti ga, sa nanuma sa qase. So vakaoti ena yabaki 28 se 25. Ia e yasi tiko na loma ni bai ni 15 kei na 35. Me dau curu tale tu ga mai na nodatou isoqosoqo, e? So qai dau vakaoti ga vaqo sa ra nanuma ni de sa ra qase. Ia, ena vinakati me drau curu ruarua. Baleta ke na curu ga e dua, e dua na tiko i tuba. Na vararai tiko mai loma na qai yaco ga e dua na ka qai mani lai yaco i vale. Ia vinakati me drau curu ruarua, drau veitokoni tiko ena kena sagai tiko na nodatou soqosoqo ena loma ni nodatou koro. Sa ka dokai vei au meu solia na cakacaka vata kei na, me rawa ni vakuri kina na cakacaka vinaka sa vakayacori tiko na nodatou dela ni yavusa. Ni mai tiko saka gona, au mai dua na noqu itavi lekaleka sa vakasa tu ga na kena. Kuarsingh. Au sa yabaki 34. Au gone ga na koro oqo, au sucu ga i ke. Au vakamacalataka vei kemudou nikua ni o yau vuli ga yacova ga na kalasi tolu, primary ga. Oti au mai sasaga tu yani na koro mo toso cake vakalailai. Au qai kerekere vei nodatou youth worker meu rawa ni lai vuli na qere. Qai donia sara dua cagilaba ya Winston ya, qai tukuna vei au noqu youth worker, sa sega ni qai rawa ni caka na vuli na gauna oqo, na qai rawa ni toso tale na yabaki vou. O ya mai tara kina na vuli na yabaki sa oti, 2017, tevu na 13 ni February. Cava na vuli na Julai, 2 ni Julai. Sa bera niu tara na vuli mai na qere, au sa bau tara tu dua na qase i ke, vakamumuri tu ga me yacova sara ga niu sa taleitaka sara ga mo sa gole i na qere, mo lai tara na vuli. Mo rawa ni kila tale ga, mo vakaivola tale ga mai kea, mo rawa ni mai vakatorocaketaka tale ga na lewe ni koro tale ga oqo. Baleta niu sucu ga i ke, au vinakata tale ga me ra toso tale ga na gone tagane ni loma ni koro oqo. Vinaka, vakavinavinaka tale ga vakalevu na minisita nikua ni kauta mai noqu yaya. Vakavinavinaka sara vakalevu, e marau na yaloqu ni yaco mai na yaya. Ni so niu raica mada ga na yaya, tagi sara ga na yaloqu. Baleta ni dua gauna balavu au sasaga tu mai kina, qai sega tu noqu yaya. Ia nikua niu raica, e marau sara ga na yaloqu. Au vakavinavinaka vei minisita ni kauta tu mai na yaya nikua. Dua ka noqu marau, marau sara vakalevu vei kemudou nikua.